Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash! 断りを教えるためのもの。理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。考えるな、感じろ。武術は傷つけるためではない。断りを教えるためのもの。 Turtle resurrecting soon. 理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。この私を倒せる人はいない。私を倒せる人はいない。速さは無敵だ。この私を倒せる人はいない。理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。いつからでも遅くない。この私を倒せる人はいない。自分自身のことがわからないのは厄災だ。Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. 理解するだけでは生かしていくべきだ。考えるな、感じろ。この私を倒せる人はいない。理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。考えるな、感じろ。この私を倒せる人はいない。自分自身のことがわからないのは厄
考えるな、感じろ。自分自身のことがわからないのは厄災だ。自分自身のことがわからないのは厄災だ。Initiate retreat flame. Your team destroyed a turret. 自分自身のことがわからないのは厄災だ。Your team destroyed a turret. 武術は傷つけるためではない、断りを教えるために。 Killing spree. 考えるな、感じろ。自分自身のことがわからないのは厄災だ。何も見えない。考えるな、感じろ。 Launch attack. いつからでも遅くない。 You have slain an enemy. Ally has been slain. Legendary double kill. Enemy double kill. 理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。 You have slain an enemy. You destroyed a turret. 速さは無敵だ。 Enemy has been slain.速さは無敵だ。